Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Ираида Захарова, Эстонири Чӑваш культура музейӗн ертӳҫи. Ираида Витальевна, сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ сире те ҫавӑн пекех. Аха. Чӑвашсен ентешлӗхӗсем юлашки вӑхӑтра хамӑр ҫӗршыври регионсенче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те йӗркеленеҫҫӗ. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ акӑ Ираида Захарова Эстонире Чӑваш культура музейне уҫнӑ. Хӑҫан эсир куҫса кайнӑ Эстоние тата ҫак музее йӗркелемешкӗн кам пулӑшнӑ сире? Эпӗ куҫса кайма тахҫанах куҫса кайнӑ ӗнтӗ. Совет Союзӗ пулнӑ чухнех ҫапла-и. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗн Совет Союзне кӗрекен Эстонине куҫса кайнӑ темелле. Ун чухне уйрӑм патшалӑх пулман, ҫавӑнпа та ансат пулнӑ. Эпӗ качча кайнӑ, упӑшка патне куҫнӑ. Мӗнле каламалла, юрату таҫталла илсе ҫитернӗ тейӗпӗр. А вара мӗн ӗнтӗ, ҫавӑнта уйрӑлса тухнӑ хыҫҫӑн шут тытнӑ ҫавӑнтах юлатпӑр тесе. Мӗншӗн тесен ача ҫавӑнта ҫуралнӑ, унӑн ҫӗршывӗ ӗнтӗ вӑл, ҫуралнӑ ҫӗршывӗ. Музей ҫинчен каласан ӗнтӗ. Ҫак шухӑш хӑҫан ҫуралнӑ тенӗ уҫас? Вӑл ҫуралма хӑй ӑшра ҫӳренӗ пуль ӗнтӗ, мӗншӗн тесен тӗп ӑпӑр-тапӑрӗсем, музея кӗрекеннисем, вӗсем пирӗн ҫемье явалисем, ал ӗҫӗсем. Мӗншӗн тесен Асатте-асанне пурлӑхӗ ӗнтӗ апла вӑл. Ҫавӑн пек. Чат тӗрӗс сӑмах ку. Мӗншӗн тесен ман кукамай та, асанне те шутсӑр ҫавӑн пек ӑсталлӑ пулнӑ. Вӗсем тӗртетчӗҫ, тӗрлетчӗҫ, ҫыхатчӗҫ. Сире те вӗрентнӗ пуль-ха ӗнтӗ ҫак ал ӗҫне? Ой, вӗрентнӗ. Мӗнле вӗрентмен? Елчӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакансем вӗсем тӗрре ӑста. Эпӗ тӗрлекен пулнӑ ӗнтӗ, вӑйлӑ тӗрлекен. Анне пирӗн шутсӑр чӗнтер вӑйлӑ ҫыхатчӗ. Ҫав япаласем пир тӗртнисем веҫ асаннесен, кукамайсен веҫ юлнӑ. Эпир вӗсемпе усӑ курнӑ. Качча кайсан пурлӑх ӗнтӗ ҫав парса янӑ ӗнтӗ Эстонине кайнӑ чухне. Пӗр самант эпӗ ҫавсене темскер манӑн шел пулса карӗ. Эпсене ҫуннӑ та пуҫтарса хунӑ. 2012-мӗш ҫулта ҫав япала нумаях пек, килсен кайсан пуҫтаратпӑр, илсе каятпӑр. Вот музей уҫма шут тытрӑм. Пулӑшакансем, паллах, культура министерстви, Эстони культура министерстви. Тата ӗнтӗ мӗн, ку пӗр ҫын пуҫтаракан музей. Ҫавӑнпа та, анчах та Эстони шайӗнче вӑл культура министерстви ӑна пулӑшу парса тӑма пултарать. Ӑна валли ӗнтӗ шутсӑр лайӑх мӗн укҫа-тенкӗпе ҫыхӑнтарса, плансене кӑтартса, йӗркесене кӑтартса ҫырса памалла. Ӑна бухгалтерпа тумалла. Халь эпир ӑна тӑвасшӑн. Халь паянхи кун музей мӗнпе пурӑнать? Пуянланса пырать-и вӑл сирӗн? Пӗрмаях пуянланать. Мӗншӗн тесен эпӗ килсен кайсан манӑн кунта юлташсем нумай, паллакансем нумай. Вӗсем ман валли пӗрмай мӗнле те пулин вырӑн шыраса тупаҫҫӗ, кампа та пулин калаҫса хураҫҫӗ. Парнесем те парса яраҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ. Парнесем те парса янисем пур, укҫалла илнисем те пур. Темле ҫавӑн пек меслетсем пур. Эпӗ пӗр япала умӗнчен те иртсе каясшӑн мар, мӗншӗн тесен эпӗ лайӑх ӑнланап. Эпӗ илсе каймасан ҫак япала ҫухалма пултарать. Вӑл пӗр маҫтӑрӑн ҫак пӗлмен пулсан та ятне чӑваш хӗрарӑмӗн ӗҫӗ. Вӑл унӑн пултарулӑхӗ. Ҫапла, эсир хӑвӑр паян тӗрлетӗр-и? Тӗрлеп. Эпӗ чӑваш тӗррин мӗнӗсене паллаштаракан ҫавӑн пек ачасене те паллаштаратӑп, пысӑк ну, ӳссе ҫитнӗ ҫынсене те вӗрентетӗп. Мӗн мӗнле каламалла, пирӗн пӗрле пуҫтарӑнса ҫавӑн пек ушкӑнсемпе ӗҫлемелли меслетсем пур ӗнтӗ. Хамӑр Эппин, культурӑпа. Эстонире чӑваш тӗррипе кӑсӑкланаҫҫӗ, вӗсене килӗшет? Кӑсӑкланаҫҫӗ. Унта ӑстасем нумай, хӑйсен тӗррисене Танлаштараҫҫӗ те пулӗ-ха ӗнтӗ. Танлаштараҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ. О, ку кун пек эпир хамӑр та тӗрлетпӗр, а чӑваш тӗрри урӑхларах тесе. Тӗсӗсем урӑх ӗнтӗ, тӗррисем урӑх. Кӑсӑкланаҫҫӗ, ырӑ кӑмӑлпа пыраҫҫӗ. Чӑнах та уҫӑ кӑмӑлпа юратаҫҫӗ пирӗн культурӑпа паллашма. Ҫавӑнпа ӗнтӗ музейсен каҫӗсенче эпир 2010-мӗш ҫултанпа хутшӑнатпӑр. Пирӗн 100 ытла халӑх пырать. Музей пысӑк мар пирӗн, 20 квадратлӑ метр кӑна. Анчах та маччисем ҫӳлӗ, но унта пирӗн виҫӗ этнографи ушкӑнне кӑтартакан кӗпе-тумсем, эрешсем веҫ пур. Музей уҫиччен эсир ӑраскал чӑвашла кӑларӑм ертсе пынӑ ҫапла вӗт-ха Эстонире? Ну, вӑл чӑнах та музее уҫса яриччен икӗ ҫул малтан пуҫланса кайнӑ. Ӑна, мӗнле калаҫҫӗ, конкурс теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла ҫапла-и. Ҫавӑн пек Эстони радиовещательной компанийӗ теҫҫӗ. Вот мӗн вӗсем ҫавӑн пек конкурс пуҫарса янӑ, эпӗ ҫавна хутшӑннӑ. Тӗп шухӑшӗ вара тӑван чӗлхепе калаҫасси. Ҫав кӑларӑма тӑван чӗлхепе йӗркелесе ярса, ятне парса, вот автор программи пулса тӑнӑ. Камсемпе паллаштаратӑр эсир ҫак кӑларӑмра? Кӑларӑмра ӗнтӗ пирӗн тӗлӗнтермелли пур вӗт чӑвашсен тем те. Йӑла-йӗрке пирки, паллӑ ҫынсемпе паллаштаратпӑр. Унта хӑш-хӑш чухне ҫакӑн пек юрӑ юрлакансемпе ытларах халӑх пултарулӑхӗпе паллах. Чӑваш йӑли-йӗркипе пуянлӑхӗпе ӗнтӗ ҫапла-и? Чат ҫапла, мӗншӗн тесен... Пултаруллӑ ҫыннисемпе. Пирӗн каласа памалӑх унта темле такам та пур вӗт. Тата эпир Аккоака Чӑваш радиора, Чӑваш радиостанцинче Надежда Мефодьевна Кириллова драма театрӗнче те ӗҫлерӗ вӑл. Халь музыка училищинче вӗрентет. Вӑл тӗлӗнмелле кӑларӑмсем тӑвать. Вӑл сӑвӑсемпе ҫыхӑннӑ, паллӑ ҫынсемпе. Вӑл хӑйӗн кӑларӑмӗсен катӑкӗсене усӑ курма ирӗк парать. Вӑт ҫавӑн пек те пӗрле ӗҫлетпӗр. Темиҫе ҫул каялла эсир эстонла чӑвашсем ятлӑ кӗнеке кӑлартӑр. Ӑна шкул программине те кӗртрӗҫ. Халӗ те тытса пыраҫҫӗ-и ҫавна? Паллах, ӑна вӗренӳ вӗрентӳ министерстви пуҫарса янӑ ҫав ӗҫе. Эпир ӗнтӗ Эстонири ҫиччӗмӗш халӑх пултӑмӑр. Ҫавӑн пек кӗнеке кӑларни кӑларакансенчен кӑларакансен хушшинче ӗнтӗ. Чӑнах та кӗнеке аван тухрӗ, хитре, унта темле пай та пур. Чӑваш Чӑваш ҫӗршывӗ ӑҫта? Унта мӗнле халӑхсем пурӑнаҫҫӗ? Чӗлхе енчен, культура, паллӑ ҫынсем, спорт пирки тата йӑла-йӗркесене те и хамӑр ӗнтӗ Эстони чӑвашӗсем ҫинчен те пӗлтернӗ. Вӑл ӗнтӗ чӑвашла калама пӗлместӗп, граждановедени теҫҫӗ, ҫавӑн пек шкулта вӗрентеҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑхсемпе паллаштараҫҫӗ ҫав шайӗнче. Вот ҫавӑн валли эпир ҫырма вырӑсла ҫырнӑ пулнӑ. Вара эстон чӗлхине куҫарнӑ, эстонла тухнӑ ӗнтӗ вӑл. Анчах та вот куҫарни тӗп шухӑшӗсем, вот хумхантаракан япаласем куҫарнӑ май пӗрре те улшӑнман. Куҫараканӗ шутсӑр маттурччӗ. Автор шухӑшне ӗнтӗ тытса хӑварнӑ, ҫапла Ҫавӑн пек ҫав тӗп шухӑшӗ веҫ юлнӑ. Унта ӗнтӗ сӑнӳкерчӗксем кӗнӗ, хам ӳкернисем те, интернетран илнисем те. Шутсӑр лайӑх ӗҫ пулчӗ. Чӑнах та савӑнмалӑх пур. Эстонире паян 500 ытла чӑваш пурӑнать теҫҫӗ. Унти чӑвашсемпе хутшӑнатӑр-и пӗрле, тӗл пулатӑр-и, калаҫатӑр-и? Паллах ӗнтӗ, ахальтен каламаҫҫӗ вӗт, лере таҫта инҫене кайсан, но кашни чӑваша тӗл пулсан вӑл тӑванпа тӗл пулнӑ пек пулать ӗнтӗ. Чӑнах та, чӑвашсем вӗсем пӗтӗм ҫӗрте маттур вӗт-ха. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ эпӗ ҫакӑн пек ӗҫлекен ушкӑн вӑл обществӑлла организаци виҫҫӗмӗш. Вӑл юлашки ҫулсенче йӗркеленсе кайнӑ. Нарвӑра шутсӑр маттур чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем патне кайсан яла килсе кайнӑ пекех пулать. Вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе унта килӗштерсе тӑраҫҫӗ, сӑрине тӑваҫҫӗ, апатне пӗҫерсе ҫитерсе кӑсӑклантараҫҫӗ хӑнасене, пыракансене. Ҫавӑнпа та вӗсемпе эпир пӗрле ӗҫсем туса тӑратпӑр. Халӗ вӗсен вот сӑмахран 15 ҫул пулать кӑҫал йӗркелесе янӑран вара. Таллинра та ҫавӑн пек ушкӑн пур, чӑваш культурӑпа паллаштаракан ушкӑн. Вӑл ӗнтӗ чи ӗлӗкхи авалхи ӗнтӗ 25 ҫул тултарнӑскер. Вӗсемпе те эпир тӗл пулса, мӗн туса халь музея юсарӑмӑр. Ҫав ӗҫсем хыҫҫӑн. Пурте шӑнкӑравлаҫҫӗ, эс ма чӗнместӗн? Айта, тасатмалла пуль, пулӑшмалла пуль. Ниме ӗҫӗ те пур пирӗн. Ҫавӑнпа та каламалла, эпир пӗр-пӗрне ҫавӑн пек пулӑшса тӑма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Аякра пулсан та хӑш халӑх ҫынни пулнине манмастӑр ӗнтӗ. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, вӑй ҫитнӗ таран. Тавтапуҫ, Ираида Витальевна, пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Сире пултарулӑх ҫулӗнче ӑнӑҫу сунатпӑр. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.